pawb, squishies yna. A heddiw yn y fideo yma, dwi efo yn y gêm Cleo. Lle ydych chi wedi weld chydig bach o fideos o? Helo! A ia, yn y rhyfedd. Ni, ole. Yn y fideo dwytha, eisiau ffeindio 10 diamond. A eisiau ddeud fysa fi mynd lawr yna, a nes i, a os da chi wedi gwylio'r fideo yna, ddylsa chi fynd i weld hwnna gyntaf, ond... Cyn, Ie. hwn. So, Spoilers alert. Be da ni am wneud? Dwi'm yn gwybod, dwi angen ei clefydd i fy hun, oce? Iawn, dwi mond newi ddod i'r byd yma, so dwi'n mynd i arfer. Paid a cymryd un o demons ydi, o'n cuddiad nhw, oce? Chest arbennig. O, fedrwch chi fynd allan a wneud, gael chydig bach o coed. O, na i fynd i... O, eisiau fynd i chydig bach o hiarn hefyd, do. Oce. A i lawr i fama. Iawn. Deitha fi sy'n ffeindio glo neu rhywbeth, da ni angen glo yn y byd. Gyda i ddim... Gyda fi ddim byd i torri glo na haearn. O, hiarn, deitha fi sy'n ffeindio hiarn. A i ddod lawr. Yes, clefydd, diamond. Os da chi'n meddwl, fi sy'n yr camera top y fama. Mi sy'n fyny fama. A fi sy'n y gwylod y fama. Iawn. So, be o'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu gwneud ydy fatha base bach yn y nos. O, ia, sy'n yn lawr i mining pit. O, ia. Yn y nos, a dyn ni'n gallu just yn i fama. Ia. So, be na'i wneud ydy, neu twll. O, dan y tŷ. Dan y tŷ. Dwi'n mynd i hel coed rwan, oherwydd i ni cadw fatha demons, fatha spad iddyn ni, i trio gael armor llawn demons, dim byd. Dwi'n siŵr nawn ni lawr i'r meinion y fideo nesaf neu rhywbeth. Ia, os ysgrifennu ni amser. So, be dyn ni'n gwneud wwan ydy, dwi am... Trapdoor, dych chi'n un o henga, ti angen un henga. Na i gael yr pren i wneud yr... Gwneud pren yma. O, oes, na cisg. Cisg? Ie. O, ti'n gwybod ar y Minecraft yna'r fatha tablets rwan, da chi'n gallu newid ei eithiau. Newid ei eithiau i fod yn Cymraeg. Ond does am Cymraeg. Mae wedi ato Chinese iddo fo, ia, ond dim Cymraeg. Mae'n braidd yn odd. Ie, mae wedi gwneud o'n iawn. Ti wedi gwneud cisg? Na, dim eto. Oce, na i wneud o. Dwi sy'n edrych. Na i wneud y cisg, ti'n ma'n wneud o. Dwi am... Oce, torri'r gwely, dwi'n isio marw rwan, oce? So bach y gwely ag... Sgynnoch chdi glan i fi gael O, glan? Oes. Dewch chi, maen nhw fama rwan, oce? Maen nhw yn y twll. Maen nhw 2 darn o fanna. Dwi ddim yn y twll ti. O, fama maen nhw. Lle yw ti? Fama, tu ôl i chdi. Reit. A dim fama o'r mining facility. Na, dwi'n gwybod, dwi jyst angen rhaid yr cisg i fewn yn fanna, so ti'n symud kind of. Fanna lle mae gwely fi. Fama mae'r twll. Hwna fanna. Ti'n gael mynd i fewn i'r demons, oce? Sut da ni'n mynd i ddod nôl fyny? Dos allan y ffordd o chdi, yn na chdi fewn. Dwi wedi cloi hwnna. O, oce, so just peilio i fyny, dwi'n rhaid gwely fi nôl fanna rwan. O, wwan, dwi wedi ffeindio lle mae o. O, oce, arosa yna, dwi'n... Reit yn fanna. Ie. Beth lawr nid yn fanna, torri twll yma. Na, dwi'n... Fama mae o. O, oce. So, na i just reid... Hwna fanna. Ie. Iawn, dwi'n just angen neud rhywbeth o... Un bloch. Wyall. Wedi gael un. Dwi'n gwneud un, do? Hwna fel la, so dyn ni efo ffordd i mynd lawr ffordd lawr. O, beth dwi'n gwneud? Oce, na i just rhaid gwely fi nôl lle oedd o. Na, mae'r cisg yn y lle anghywir, dyna ban dwi angen torri fo. Ysgol, na i cymryd yr demons allan, just rhyw cofyn. Neith rhywbeth ddigwydd. Oce. O, mae'r cisg. So, mae'r haearn di coginio. O, oce, na clefydd fi dy hun. Paid a wastio nhw ar ddim byd arall, just clefydd ti yna. Na i gael yr haearn. Deitha fi pam ti wedi defnyddio'r haearn. Cos dwi eisiau gwneud yr haearn... Oce, dwi wedi cael cleddyf. Oce, rho'r fo dan gwely. Mae'r haearn ni ar lawr fanna. Oce, na i ddod i'n ôl nhw rwan. Oce, dwi'n cleddyf haearn, na i fynd i reid. Dwi wedi gael nhw do. Cisg yma na. A wedyn na i gael gwared o hwnna. So, A na i chydig bach yn pren efo na, sy'n edrych lot neisiach.
O, un darn gyda fi, yna Lucas. So, os da ni eisiau mynd yn y nos. Oes gynnon ni unrhyw dorches? O, na, dyn ni'n gallu rhaid hwnna mewn. Gyda fi digon, gyda fi 21. Gynnwch chdi 21. So, Mae nhw ar y llawr yma, mae nhw ar y llawr. Dwi eisiau mynd i... Yna fanna. Sut dwi'n rhaid y gwely yn fanna rwan? O'n i'n gwybod sy'n fath o hyn yn digwydd. Be am bod ni'n rhaid fatha... O'ch chi'n gist o'r to? Na, dwi efo syniad. Tynnu'r demons allan. O na, dyn nhw'n mynd efo. Be o'n i am wneud? Dwi yn mynd... Reit, hwnna fanna. Dwi angen cobblestone. Na ni teimlad ymlaen. Lle neith y cysg fynd? Yn yr lle dan ddear. Ia. Efo'r demons a stwff. Ond fatha, ti'n gwybod, gofyn os ti eisiau rhaid rhywbeth yn efo. Os ti eisiau cymryd fel. Hwnna fanna. Dwi'n meddwl sy'n ni'n dechrau... Wel na, sam pwynt yn mynd i gweld y Yn y nos, be am just mynd i fama, ond pan mae'n dydd ar i road. Dwi'n neud helmet i fi hyn efo'r demons, oce? Iawn. Yeah! Oh, waw. Dwi efo helmet rwan. Dwi'n gwybod be mae helmet yn nadi o brifo chi llafain? Mae speidar, so... Mae speidar neithio, yndi. Yndi, a dwi'n meddwl dyna bedio. A ella bydd yn creu bach goleach pan da Os chi'n... dim skeletons yn seithi chi, ella sy'n seithi chi'n pen. Ond dwi'n mwyn gweld hynna'n digwydd. Headshot. O, iawn. O, ia, jyst deitha i pan ti'n goffan. Sio fi helpu chdi? Pa ffordd, jyst... Paid y dynyddio hwnna, neu, mae'n mynd i was. Au. Fi ci fi'n blin fan, probably. Na i fynd i weld o. Wel, sy'n iawn. Mae jyst ti allan yn disgwyl na fyny. O, neu. Dwi'n Da ni'n gael ffeindio ogof. Ogof. Dwi'n gwybod lle ma'na un. Nes i lawr yn y fideo dwythaf. Fan lle nes i ffeindio'r demons. Dwi heb di gweld y fideo dwytha eto. O, na. So... Dwi'n meddwl bod o, ia. Ia, dwi'n gwybod ti fel, ond... Na i ddangos i chdi'r ogof yn y bora. Yn y bora, so na i mynd i fel o. Sio bwyd, na gen i fi ci. Ond yn chydig bach i'r ci. Mynd i brifo. Ond oedd heb, ond... Ia, y reit o 2 darn i chdi. Au. Wps. Nes i hynna. Disgwyl. Dyna ni. Chdi. 2 darn i chdi. Beth sy'n eisiau fi reid rwan? Da ni'n mynd i ddisgwyl tafod dydd yn dod. Ie. Wow! Wow, ti wedi ffeind... O, falle nes i'n y fideo dwythaf. Dwi wedi ffeindio'r ogof. Oce, arosa yna, dwi'n dod. Paid a mynd i'r un lla. Dwi'n dod i helpu. Neu ti eisiau help? O, ti'n mynd lawr i fam, actually. Mae'na dŵr y ffordd yma. Oce, ti'n mynd ffordd na, tro O, mae'na, os da ni eisiau... O, na i gael Mae'na creeper yma. Oce, lladd o. O, mae'r pic fan yn gyfer. O, nes i gweld rhywbeth. What? Dwi'n meddwl, So, ddylsa chdi ddim mynd ffordd na? Os dwi'n iawn, dwi'n meddwl Ravine di hwnna, ravine. Ia, ravine di Pa hwnna. ffordd ti di mynd, lawr fama? Ffordd yma. Fyny, O, ti ie. fyny. O, oce. O, ie, ravine di, fanna lle si, dwi'n meddwl. O, Ma'r what? Dwi'n lot o glo yma. A fatha, o'n i'n edrych am glod am hir yn yr episode. What? Mae'na dŵr lawr fanna, O, ond... ma'na... Dwi'n speidar... Ma'na... Hyn, dwi'n na ta air. Air, dwi'n meddwl. O, na. Na. O, god, dwi'n bron am air. Dwi'n am symud. Sori am hynna. Dwi'n newid disgyn o air, diolch. O, dwi'n bron am air o'n fama. O, mae'n chydig bach o mushrooms. Mae'na lava a mushrooms. Air ydi hwnna. O, fe sy'n eitio fi fanna. Os ti'n marw. Paid, lladd. Gyfyn, go. Dwi angen... O, ie, just mynd iawn sydd, dwi heb Mae'na ddim byd. dŵr, be di hwnna? Mae hwnna mynd i'r ravine yr ochr arall. Oce, dwi wedi gwneud chydig bach o torches i fi hun rwan. Os da ni eisiau mynd lawr i fanna.
Oh gosh, mae'n y creeper yn mynd yn ôl fi a fi sylwi. Be dyn ni'n gwneud os dyn ni'n mynd ar goll? Be nawr ni ydi wneud... Chydig bach o hyn. Na i just dilyn... Dwi eisiau rhywbeth o creeper dod ato fi, dwi eisiau defnyddio'r clefydd newydd. O, fydd o'n bosib. Dwi'n gweld lle ti wedi bod tro dwytha. Neu lla fi, redstone. Dwi'n meddwl golod dydd i hwnna'n ar y sgrin fi yn y gwylod. Ie, dwi'n weld o. Dwi'n mynd i fynd lawr lle nes di fynd lawr... Lava! Ti'n meddwl sy'n crazy? Lle wyt ti? Dwi'n just dilyn... Siw fi teleportio yn? Chdi, ta di yna'n cheatio. Wel. Clew. Na, dwi'n gorau... So watch, dwi'n dod y ffeindio chdi wan. Ti'n gweld lle mae'n... Dwi'n meddwl... Ia, dwi'n gweld chdi. Na, fi dweitha... Fan lle eisiau ffeindio diamonds o'r fanna. Fan ti? Na, fan lle eisiau ffeindio nhw ddo. Os ti'n ffeindio... Ie, fan lle eisiau... Ie, fan ma. Ti'n gweld lle mae'r cobblestone y fanna? Fanna. Fanna lle oedd diamonds. Iar. Ia, mae'n ddech chi'n gael. Pa ffordd dyn ni'n mynd o... Os dyn ni'n ffeindio ni'n gyda, dwi efo syniad ar ôl fideo goffan. Be am un yn ni farw? Na. Mae llall yn sbon yn y gwely a wedyn... Na, nes i dorri'r gwely, cofia. Do? Cofia, o'n i'n gorau. Na. Di bron am arw. Ni'n difaru deud ia bod ni isio weld yn o hinga. Oce, gan i fi bwyd efo fa. Is a creeper tu ôl i dwi, please, dwi'n ddim. Wel, mae'n... Be ti'n gael nhw? Air yma ma. Ond dwi'n am cudiad yn y gormel rwan. Sgwyddoch chi fwyd? Oes, ond dwi kind of anna fo hyn ar y funud. Ia, dyna fod dwi'n gofyn hynny. Oes, dyna fi Chdi fyna. God! Dwi ddim yn gofyn sylwar fan'na. Paid a mynd lawr yna. Na, ti ddim yn ffordd ma? Mae calonna fi fyny rwan. Creeper, reit y fanna. Dwi'n weld chdi, dwi'n weld game attack chdi. Dwi ddim yn gweld eich chdi, Tro rownd, ysbio. Paid lava. Oce, na i ddilyn chdi rwan. Ti ffordd na rwla. Yes! Wow, mae'n lot o air efo yma. Wow! Air, dim much. Dyna mynd o yma rwan. Dwi'n chi'n mynd yn ofyn. O dan gydorwch sylwada, beth ydych chi'n hoffi ni wneud nesaf? Ie, ella fatha nawn ni'n gwneud fideo creative neu rhywbeth, a ni'n triad o adeiladau rhywbeth. Rhywbeth o'ch dewis chi. Ie, a wedyn... Bod ni'n gwneud Hunger Games a cael ffrindiau i ddod ato ni. Dwi'n meddwl oedd hynna ddigwydd, ond... Sa ni'n gallu. Gallu. Sa ni fel lot o ffrindiau. Wel, pwy sy'n heb lot o ffrindiau? Ia, actually, ys i weld rhywbeth, okay? Dwi'n trio ddim bod yn spaceful, ond oedd o'n kind of rhyfedd, okay? O'n i ar images o blaen, ia? Os da chi wedi clywed am Five Nights at Freddy's, ella fi chi'n deall beth dwi'n meddwl, ond yn yr trailer i'r yn ail, ia? Mae'r darn ma, pan mae'n boi yn eistedd llawr, a wedyn, nes i weld rhywbeth o comment a o'n dweud, as you can see, Bonnie is sitting down like he's lonely, so am I. I have no friends. O'n i'n sa, oh my god, pwy sef ffrindiau? Oedd o'n just rhyfedd hynna, dwi'n meddwl. Ni di teleportio. Dwi'n gwybod sut ti. Clicio bwtw hwnna, a dwi'n clicio clew. Dwi'n cael gada fi. Dwi'n meddwl chdi'n dweud o ar. Dim ots. Dwi'n gwybod be'n neud. Wyt ti'n gallu neud fi moderator? Na i drio. Na, dwi'n meddwl. Clicio back. Back, clicio host options. Na. Sio fi... Dwi'n meddwl tile drop yn meddwl drops. Dwi'n meddwl ni stwff chdi, mob loot, fire spread, TNT explosion. Di TNT explosion yn cyfres a creeper? Yndi. Nati. Pw. Wel, dwi jyst am sbio rownd, okay? Dwi'n mam tro ffeindio chdi, cos dwi efo syniad. Sôn am creepers. Mas o sylwi. Go. Dead end. Yes. Diolch. Ni'n meddwl bod ni am disgyn. Lle wyt ti? Dwi heb syniad. Na, ddylsyn ni... dwi'n meddwl ti di bod yn lle dwi. Arosa lle wyt ti? Na.
Lliw ti? Ond os ydi mama, paid a croucho, cos da'n weld game attack chdi. Dwi ddim mewn... Na, iawn, ond na i dal. Dwi ddim mewn lava. Ond dwi wedi weld dim lava rhwng, dyna beth. O, ti'n gallu deud y map chdi? O, dyn ni'n rili iawn. Ti'n gweld game attack fi, dos lawr, pen lawr. Fyna. So ti... Iawn, dwi'n mynd weld i chdi, so na i aros yn lle dwi, oce? Dwi'n sbio ar stwff fi, oce? Gath ni... Wyt ti lawr fama? Ys ti lawr ffordd ma? Do. O, la, game attack ti'n sbio ar. Na i fynd efo'r map a dweud pa ffordd ti'n mynd i. Dwi'n fi'n agos i chdi. Yn dos ti'n effernol o agos iddo fi. Oce, dim ffôn a nes i. O! Ti'n weld game attack? Dwi'n weld game attack. Fyna. O, dyn ni'n rili agos rwan. Dwi'n gwybod pa ffordd ni wedi dod allan. Fyna. Na, ddim byd yn fyna. Fyny ffordd ma, lliw ti? Fyna, lawr. Reit. Na i sbio rownd, paid O, i'r... rhywbeth yn hitio fi. Zombie dio. Na, please paid y marw. O, hello. Gwna i ddim fwy o torches. Na, wel, fi ni di weld torches pan ti'n agos. Dei bod ni'n effernol agos ar y map na. Dwi'n weld chdi, ond dwi'n weld chdi ar y sgrin chdi. Fi ar sgrin chdi. O, mae di weld fi. Iawn, dwi'n mwyn gwybod lle ti ddo. O, un hit. Dwi'n trio ddim symud, ond dwi'n trio ffeindio chdi. Disgwyl, dwi'n methu ffeindio. Dwi'n gwybod ti wedi bod i lle fi wedi bod. Dwi'n mwyn weld chdi ddim mwy, nes byr y map. Map. Dwi heb weld mushrooms o. Mae rhywbeth yn hitio fi. So dyma zombie dio. Baby zombie? O, mae'n effernol o fast. Dwi di marw. Na! Beth sy'n digwydd? Dwi'n meddwl sy'n ni goffan y fideo fama. Diolch am gwylio. Sgwysyn dweud ta!